Sous moi donc cette troupe s'avance, et porte sur le front une mâle assurance. Nous partîmes 500, mais par un prompt renfort nous nous vîmes 3000 en arrivant au port. Tant à nous voir marcher avec un tel visage, les plus épouvantés reprenaient de courage. J'en cache les 2/3, aussitôt qu'arrivés, dans le fond des vaisseaux qui lors fut retrouvé. Le reste, dont le nombre augmentait à toute heure, brûlant d'impatience, autour de moi demeure, se couche contre terre, et sans faire aucun bruit, passe une bonne part d'une si belle nuit. Par mon commandement, la garde en fait de même, et se tenant cachée, aide à mon stratagème. Et je feins hardiment d'avoir reçu de vous l'ordre qu'on me voit suivre et que je donne à tous. Cette obscure clarté qui tombe des étoiles, enfin, avec le flux, nous fait voir 30 voiles. L'onde s'enfle dessous, et d'un commun effort, les morts et la mer montent jusque au port. On les laisse passer. Tout leur paraît tranquille. Point de soldats au port, point au mur de la ville. Notre profond silence abusant leurs esprits, ils n'osent plus douter de nous avoir surpris. Ils abordent, sans peur, ils ancrent, ils descendent, et courent se livrer aux mains qui les attendent. Nous levons alors, et tous en même temps, poussons jusques au ciel 1000 cris éclatants. Les nôtres, à ces cris, de nos vaisseaux répondent. Ils paraissent armés, les morts se confondent, l'épouvante les prend, à demi descendus. Avant que de combattre, ils s'estiment perdus. Ils couraient au pillage et rencontrent la guerre. Nous les pressons sur l'eau, nous les pressons sur terre, et nous faisons courir des ruisseaux de leur sang, avant qu'aucun résiste ou reprenne son rang. Mais bientôt, malgré nous, leur prince les rallie. Leur courage renaît, et leur terreur s'oublie. La honte de mourir sans avoir combattu arrête leur désordre et leur rend leur vertu. Contre nous, de pied ferme, ils tirent leurs alfanges. De notre sang au leur font d'horribles mélanges, et la terre et le fleuve, et leur flotte, et le port sont des champs de carnage où triomphe la mort. Oh, combien d'actions, combien d'exploits célèbres sont demeurés sans gloire au milieu des ténèbres, où chacun, seul témoin des grands coups qu'il donnait, ne pouvait discerner où le sort inclinait. J'allais de tous côtés encourager les nôtres, faire avancer les uns et soutenir les autres, ranger ceux qui venaient, les pousser à leur tour, et ne les pus savoir jusque au point du jour. Mais enfin, sa clarté montre notre avantage. Le mort voit sa perte et perd soudain courage. Et voyant un renfort qui nous vient secourir, l'ardeur de vaincre cède à la peur de mourir. Ils gagnent leur vaisseau, ils en coupent les câbles, poussent jusque aux cieux des cris épouvantables, font retraite en tumulte et sans considérer si leurs rois avec eux peuvent se retirer. Pour souffrir ce devoir, leur frayeur est trop forte. Le flux les apporta, le reflux les remporte. Cependant que leurs rois, engagés parmi nous, et quelque peu des leurs, tous, percés de nos coups, disputent vaillamment et vendent bien leur vie. À se rendre moi-même en vain, je les convie. Le cimeterre au point, ils ne m'écoutent pas. Mais voyant à leurs pieds tomber tous leurs soldats, et que seuls, désormais, en vain, ils se défendent, ils demandent le chef. Je me nomme, ils se rendent. Je vous les envoyai tous deux en même temps, et le combat cessa, faute de combattants.